white part of the water we did from out of Snowman from ai lava pelo tu lá ia tu ai eu me suia da filma de star so for maloroina da filma VALASI Luapitofanua Toogamaga Tafito Selesele nesse foi da filma tete fono com me foi suma de Papalii Dr so Petaia mamalo com me foi ia mai la potonga to fa vai ta Mulipola Samoa Apia foi o man suo suma de Petaia to sauninga o suma ti ahono lui Petaia io poi le passa malo ya pan marco o maxilia da filma ele polícia tatua uma o mai eu matou na fora su foi ele sui polícia tá agora su foi malo loita eu matou na loa e a mal ave esse o tatua faz snake tá rufa lava ia pegar o meu massagem tatu para tomar fora malo então que boa lava ele é tua Petaia mas se tatu tanu sana fantasi mai nei pamoe. It is an honor and privilege to welcome you all on behalf of the Honourable Minister of Health, VALASI Luapitofanua Toogamaga Tafito Chairman of the Board, Papalii Dr. Petaia, Board of Directors, and the Kidney Foundation, to welcome you all. Deacon Louis, His Excellency the Ambassador of Japan, Head of the OUM, therefore, Acting Director General, and all our distinguished guests. Welcome. Ya, Profesor Ciapom, Moses Dr. Olha, a mano que ele está para fazer uma leitura, mas ele está por uma longa leitura fofo, leitura longa, leitura na, olha só, leitura taial, olha qual. Na le vai al fala otro e poi maulunga o fa vam tu il monte nei do filma ele tomar tanga ve no filma ele sta e na foli poi maulunga o malo fala dia o tanto ai si fantas ai si fai fantas de gas o wale fala mo e pe na tofa ia e o nei tato nei taiao me li marua wa tau fesnu ia nei au le langi ina ua pese ma fia whanau le tua ina ua whaoso e le tua lo na vae nei taiao fo le la o tau whenu e le mutila ma le o whiro ina wangi fasulu tanitonga ia e fotu malanga o le tae fo le tae au
Ia tu sai o le whakanunga Mulipola inga na mai ata. Nā se te talo e a mata i nei whanui moe. Ai, whai ala tātu tu talo. Ia o mātu whape a tu talofa lava. I le swafa manu mālolo tātu o i Iesu Keriso. A mai ona tātu sisi whātasi le fu o le mālo Keriso. I ona tō mai le sata i spaife au posesi toa mai se rotu. Le pese fulidea o le tātu. Le pese tātou na le whakasā. So tātou atu numo le tua i le tai au. Tātou sisi whātasi le fu o le mālo Keriso. I le swafa tamā ma le alo ma le ngāna pa ia. Tātou pesi. Ese tu le vai mai fo ia te oi. Wa wa na wa se tasi tu e tu se mo. Poto la fa na ulo no Petaia. Ma tu wala nga inga la ma tu vidinga o ma tu pese fa tai ia te oi. E su fiai lo lo fa te mai mo ma to. Wa na le se no la oi tu na ia te ma to. E le whatau nuina le nei whamoe moe.
Wai ui lava I fuafuanga ma manatu le tangata e a fuafua. Ma whama ite. Ai oro na whātau nuina o lawa whionga lava lea. Peo na mātou potu e nei tai au na nei whamoe moe tāu. Whalau roina ma le tautau watu tangata o le nei tala e le lei. Au wale soifua malolo ina o mātou tangata. Ia malolo ina ma sauroto mai mai ma whaingatā le ora nei. Mai pe foi na sauroto ai e tā kua ima vivi I te oi lo siti lesi. Pa mātou tauranga whāwhatai rea li ie. E re whakopo ina ai se mea I lo ma mātou mō whia. Ai re ia o se mātou tauranga e longa ai. Ono mātou tau lava oe le atua. O wai le lama se tasi tusa malawa whionga. Mātou poto le li ia ue sira fia le nei whaamai mone ni aso. Mātou tatalo mo lau whaapaianga ma lau whaamanianga e. Iai la tau e olo ngā rue e longo puia liki. Ma tau tau watu I o mātou tangata le nei whi au tā ua. Ili ia whapenganga ona langona e tangata uma. Le tā ua o la tau e tau longo no watu. Mātou tatalo le li e. Le whapaia ma whaamaduia nei whaamai moe ni aso. Mātou lafo I atu oelo mātou nalo langi le li e. Oe sira fia tau ma misa o lo whea ngai mo mātou nalo langi. Mātou tatalo I atu oele li e. Ia manu malo ina ma olo pala ina e lo file mu. Le pule ma le malosi o le tangata. Ai le maua le ola sauroto o tangata uma. E ola fia ma ola e tākua e mawiwi I ate oe. Mātou ofo ina atu lo mātou atu nuku le li e. E afua mai o mātou te tai whale malo. Ele. Tumai tai minista, tumai tai pāle mia, marana kāpeneta. E whongwetalai ma le maota whono Samoa. Lato umaravo e uwhai mo mātou te tai. Le auro mātou malo. Ai le ngati purea le ni o te tai o e kāre sia ke misiaka ki tono o mātou atu. Whāpa ia ma whāmani mia e lato o naka. Ina I ora fia ma ora sa roto tanata umo Samoa. Mātou lafo I ate oe le li e nei whaamai mōre ni aso. Ili e whaamalu mai o au ngare le. E marutia I mātou ni o mātou taunu ili si ui ma le taunu umore nei whaamai mōre. Ile manuia ma le whire mu. Po I atu le vi inga I ate oe e tu maupero mātou Fatugao. Pra mātou tataro le li e. Le lava se mea lilo ma po msae rau se whanga. O mātu manatu na tunga mo mātu loto. Oro whapenanga e se sila tutoa e mātou. Mātou te ofu I nātou mātou te talo leri e. Whatasi ma te talo nā o mai ero mātou wari I o Iesu Keriso I ai mātou. Lo mātou te mai o le langi. Ia pa ia lo suwafa. Ia o mai o māro. Ia whaia lau whina ngāru e le langi, e peo I whaia le langi. Ia e fo e mai a te mātou le aso nei, wha mātou me ai e te tau ma le aso. E wha māmaru mai a te mātou, ia mātou o masāna. E peo I mātou fo I o mātou wha māmaru I nātu. Ia e wāma le mai a te mātou. Au e fo e taitaina I mātou e whao sosonga. Ai e la vea I mātou mai le ama. Wā e o le mālo ma le mana. A toa mai inga e whao o marawa. Amen. Tumo mai lunga I a Samoa maro mātou o rangi le manuia o mau oero mātou tua. Le lofa sisi le ese o Iesu Keriso o mātou rigi ma le whao. Ma futa tu mawina I mātou I lo ngang pa ia nei se I o le whao wau. Whao o marawa. Amen. E strafu tama. Le alo ma le ana pa ia. Amen. Tele lo kuma le au lo subati a ono
tau sanga mulia. Ia na ropa le tua ma wai pema rosi o wale na buena tala o e whatimei. Ole nei ole a whalor tele te para au wai o mai le i stau se fo maro loina. O mai VALASI o te whanua to umanga ka te Selesele o le au rama au tu o le tato aso. Lama to. Bumono whakai e le sunga ki a kono. Mo le talo whamia, talo whakai, mo tātou onga mo whakasenga. Wale so, mo le whamoe moe o le rolangi, o whamana tuinai. Le nei tō tonga Faapitoa o le tutino o Fatugao, te kilo. Whaftai lo sunga ki a kono mo le te talo, mai se foi whamoniang. Iei te tununga o i foi whingaro, ia mo tātou loto te kutasi, le tāua, o le talo le naso, whamunia le tua, ia utu pupuina, Aiwa, ia e mai se foi tute, wale whenga iai. Momono whakaro whaatu le mamalu a Apia. Lau sunga le ripule, Faapitoa lawa i nei mataka ko te tasi o vaenga Faapitoa. Ale mtanga luenga soifua maloroina. Ia o taua o the National Kidney Foundation. O le Faapitoa Fatugao, lau sunga Mulipola, Hazelman, Petaia. Whakalo whakafo i le kumichi whakafoi, le sunga i le Papalii Dr. Petaia, ia loo rea mo te fono, te a mai se tupu mai, i malu le atinu, o loo i tono le nei komiti, o loo whakoina, e tātou mataka o Fatugao. E fia e whawhelo i atu, nisi o whauruma, e on tātou whatasi, ma le ACO, o le pule le molamo, o tau o le ina le tātou mtanga luenga le nei vai tau, a o tō e se ai le sunga e le pusini, e sunga e a Tangaroa, Robert Thompson, le sunga le informa. Ia e mai se fo e le tātou whakasi ma le pule o le investere formati o tātou tanga luenga, ia e sunga e a tō le fua manu whaleariri, ia Dr. Viali. E ngata fo lea mai te watu o tātou whakasi ma le pasa o le malo Japani, ia pelo yatu i lau whionga, e eis teiki ia ona whakures whai upo tasi mo lau whionga. Ia mai se fo i le mamanu, mai te wino lea kai whakasi ma le presidente o le sosi ia. O mai o Samoa, ia whaktai, e ngata fo lea mai te wino o tātou whakasi ma le tino le faculty nursing, faculty nursing, ale universite, ia mai se fo inisio o alo ma whalau aunga. Ele ngata fo lea o sunga ni forma ia pe le sunga le tuala, ia o tātou whakasi a wā ia ma tātā whakatoa ma le tere, ma le maave ese, ma le maave ese a ese ese o misi, ia ele ngata lea lau poeata. A wale karo ni kai au, ia le lei ata o tātou whamoe moe, a le lei fut launga, ia le lei ata. Au lei whaia sakau. Wa lava la whanongo longo i le kai au le nei interview. Ai sunga i le formati.
Dari tuala, kai mali e pe matalavea, ese matanofia o la whanorong, I lona tolo loina ma whamtali, ia o leanga o le nei aso, ia mai se fo ila fo mai, ia I ranga pi o nei ai, ia whamoe moe o kātou tāna o nei, ka whai lo shunga tomai, o foi lo tere, ia mo foi mawhawhanga. Ia ona we sa no ia pa la do fo I ka ko pa mo ia me ka we ia le monatu pa ia lava pa ka fa tolu o Samoa ia I le malo pa ia fa le ndu pa ia fa ka le ia ole a ta o tola vai foi mai na sa ama le to iao ona nu te yola Samoa o mun tofi o le morta o so ona kaiao ia e mai se fo o sambi le son whanatalia si takai ia I tanturunga o pa ia masao le tunoki ia o loo I o tau ao ia e mai se fo I lea lava ua hiki konoa po ua malu tau e ai ia unu totua misinaga ia awa sama fai tau Samoa o poto I nei wasu. Ila ulu fale mai nei kaya, le pe o te fōringa se aso whanoa. Le pe e whine muta naki. Ia o mai fo I lea ka whapea le sunga I le lipule. Ai pola me o wape mai, ia le winga lava leo se nakai. Ni nau I se mea, e whaatonu ina roa o le lipa skulima. E tawana sau afai tu lai le yo o leke. Ono tau o leke, e tala tana noai, mai tau winga laso. O la mai tau la o whai mai. Peo whanoa noa tato aso. Ai eo se aso whanoa noa. Ai eise meo e itai, sesi, awa ese moro pinaro. Ia e whai fia tato aso. Ia o winga eo VALASI, e tala noa I tūranga le ngana kusao ma le ngana whai mo fia. Ia ina ia maua le kātou whiota ina le rei. Pui o lea. O lea au le tala noa lava le whiri o nisi lava lave lave. O le aso me. Aia la au tala noa whaamatai. Tausi aina, tausi mtana rena, tausi nu. I loo la ngona, mai tatununga, mai maae. I le tūranga e pito nei ai. Nei vai tau ma fa aso ma la la fora we sunga I fo ma I la tum kaoi muli mai ia te fo no fo ya e ma mai o fa no lo mo sa manga le I fo ma ia te tual ia gele ka u gele fo ia o onga e mo ai ia na fa pele ia si la no pula e umi lava ia ona ka tu ka no Ia te tununga pe to ngao ngao fa moi moi. O le moanga na rekno. O le ngao ngao atu ken. Na ona to ngao ngao. Ai olo ia tupu mai e Samoa. Mai olo fio I foi le tu. I le mene. Eu trato fakasi ma ki akon fakte te. O lava ki akon vai fai musui. O ai o le tu. Ia pele ana pele nei. Ai o le lava o fai musui o ai o le tu. Tanto que fakasi. Pai ani. Awa si ani fare tono tan waso. Nei se manatu fapea. O pupu asa whamplana, o whawhikauli tau I soifua malorina lau tere. Whamai le pisi ma whamai tau whatungako. E mawhai ona whaitikia, e ngā ruenga whasoifua malorina mua moa. Lo wha upuina le ngana Petaia e whapea. Public health problems, non-communicable diseases, and chronic kidney disease can be addressed by primary care solutions. O lea o whaamawina whai umbele titele, ma maurunga. O le whawhitauri o le whaamai, o whaamai le pisi tono Samoa. O lea whai umauti noa, le tele ma le whaingata o isi whaamai tūngā, e mafua mai.
I le tau sia le e tangata e awhia i whaama i le pisi. E iai ngase tau Fatugao, ngase o le whatu, ma isi whawhitau li whautino. O le whasiki. Ai sa wa awhia te lei tātou atu nuko Samoa. I whaama i le pisi. O te manatu, lo iai lo whingaro e tali e le whisiri lea, e ese fo e tātou mau. Ai mai isi mau. E mafua ona o tau mawha. Ai whai maisi mau. E mafua o le ngā iau i le tino. Ia, polo ia kātou i tāti. Ai whai mai fo isi mau. E mafua i mea umalawa i ua. O le tau mawha, ia ma le lefa ngā iau ina o le tino. O te manatu o tau mawha e whaalango i ta mau aingo le tangata. Malona aina. A tonu o whai ngofie, ma tau ngofie tau mawhai. Au ina mai atu i whako. Nai lo lava, nai lo tau mawha, e ngā osi lava, pe maua i tonu o tātou o tinu. Le ala fwoi leo tau whai tātou maro, nei vai tau. E una ia tulanga, i laki na ina o whatuanga, ia e maise laki na ina o tātou ele. Ina ia mawhai una mawai. Ia le tere o tau mawha. Pei ona iai tau mwhainga le niwa e tau. E whoringa mai e tau ngofia isi ngata tau mawha mai atu umau o atu i whafo. O mafu ai ia ona apa i ia tūranga. Ola mau e whapopo i lea mau. I aso o la i titi lava. Nisio e māma ki tā alo alala mai nei tunga i o maki. Ia o te sea whaalongo ia ma. O le tau sambi o tātou ki ngata mātu tua nā vai tātou. O le tau wafa. Ia ale o le ulupulu ma le pepe. Ia o nisi o tau wafa o kwesi. Ia po vai salo. Ia le moise lava. E sea. Ona tātou whaalongo ia ma. Mantua lava lo grandfather, great grandfather. Tātou mo. Ini ai se mea le se tu lo foi me tātou on me foi ina ia i ulu po le whaki po. Ai le whai ona tau mawhang nato i se tūlanga o se ano manu whasi. Ia mai se tūlanga whapena. E maliu reto ina, i rau whamungung. I o aina. O se lau ma le walu tau sanga. Se lau ma le walu tau sanga. Kalau tomale o ki nasi fia e sa lau sa o sa tau. I to inga swafa ya la fai. Al tomale foi lo ki na sa puli nuku ki na i fale ma i na vai tau. O le se fonte ni se o ma o lala i ai wisi a se sia ki sa tau. Ka to ki si fia. O tala o wingo la fanka. Tau mafa sa tau mafai ka tu tua a ya so. E tele la i koko sa mo. Mal fai. E tau le manatu ini me ai whaala po me. E ala lea, pio na o mōri mau. I la whamata, whaakai ua, i aile lea manota ua, ese taua. O mōri mau teimia. Sa taua e au salmanga pia li le tiri, ele, i rima le tio. Paso ia amata mai tātou, whaapai tātou, por karamene, na ole ono a ia maki. Ia awalu ko sa wai sa ia no fo sutas termina on il termine ia ole o se lau fixo motu se lau li musu ni ia mala fa iso ia per lo scu motu per u le gere vape ole algo ole au ma ator ni aso mal por klami mas fam kala ma fu isa ia fa tau la fo le ka fo e tau fou le to mai mo le poto o lo ia le nei vai tau fo mai o se lo i tele mo tātou o le tafa i oia le wā malmaro ta o to mai i mista e mai se whinonga o nisi fo whanga ma nisi fo prani wa whai mai le mau o le lava le o whai ngā reka whai mai isi mau ia o por karame o lo ame nei tua e leo i eini whoroa
Kau ia kau pen fa Samoa. Fisipe. Umur pen fa Samoa wa ese malu. O le alisi la sa. Yo foi tato ko la ia ile fono to nei sa race way to le epa. Ta ilo le ku mai. Po feo ia ile fa le por kalambe le sa fai le tato ko ba. O se ilio tangata ua ina ia fa to nuina. Tangata ni o lata ina fa mato. Ya bisa le to fai mai sa ko. Ta si le fo pro na ka o sa o fa mo ina ia ma fai o na to fa wa. Le so le o loa o ia fa mo monga o se tusi te yala. Ia se taimi o na lafu atu lea i te telefono o le komiti. A lea tusi te yala o ma fai o na fisui a iai. E le tātou mtana le nei whaknako. Ina ia si le fia e fo mai uma i tua i tumaro. No uma i tumaro. Ai mai se tausi soi fua. Le tā ua. Ai mai se tonga fitinga ma fuafuanga. I lora tau tuli mai. O le tātou whale mai i tele i Moto'otua. Ia ilo tantulunga. Ma fautuanga whaminsta. A whai o whakasi pen wha Samoa. Ma le tātou pol kalamere. O te tonu o se lei ma tāua. Mō le tātou atino. Le ngā kia i whamaumonga ma le whaitau i whamaumonga a le tātou ma tāna renga whatuna. O owa le whase lau iwa suru iwa tangata. O resi talaina. Ka ua sauni ma whautuaina. E o mai, i whaala kalaka ma tau whai. Ina ia disi au la tau o tau na a ngā ina fōra. A ori tēno la tau ngā renga nei e whautuaina tātou karape o sungai fō mahi mauto. Ina ia whai titi ai. Le o ina fō. Ai nā le fix fūtanga. Mai nā whai tau wha. Uma whai o nō mai. E tali i le. Ia nisi fo i. Tua inga. Tātou te tua i le leo mai o tangata. O nisi tua inga tātou ki tu wai ia i le lawa o tātou na tēnā renga pe o tāua. O te tonu. A tātou whaia se tusta i a lau te whawhetai le pūrenga, mai se komit whakoe, i ia tūlanga uma. Ia o lengon whawai tātou tāna renga. Ia o lea tā, iai se tātou tusta i a lau. Ina ia tai ala inai, ia tūlanga i peona iai, e whawhitau. O le whawhitau le maunga. O tūlanga tau whakuna au tātou nusa. E le whamtana ina le ano se reni a tātou malo o whawina. Nā o oto atu sine tālai tusa talu na whawai mai sa i ringa. Talu na whawai mai le tātou Kidney Foundation le lua o fitu. Lua o rima, le aksa whawai nai. Ua owa e le se lau le fitu miliona. Le tupe whaaru. A le tātou malo. I le whaamu mai na o toto. Ia mai se lau. Le tūranga. Ai si sila i tana. E le to tele i tana. Ai fuala i le. I se lau fitsu mo tupu tangata ia wafia. Ia ai mai se. O loo whaatupula ia lapa. E sawa tātou se reni. Ia mai se tūranga i peo le. E le tāua la se reni lo tutunu. A le tāu. O le fo ia o le whawhitau. O le ase tātā. I lau ai le prefana watu ale. Mai le lua o lima se o mai te mine. E le ai ma se alu lalo pe isi tau sanga o alu lalo toi alu. E sa o atu alu grafi lua o lima. E tau mai te mine. O le si. O le ale tātou ngā ruenga. O le awhai. E whafo i ai le whawhitau. E tala noa whamaumonga. E tala noa foi numero. E tala noa. Ia tātou grafi ne. O nisi lalo meo tātou tāpeli. E whafo i ai le tātou. A whaia le fo ia mai le alu lalo grafi. O la ului, i le so, whaamista, so i fua maroi. Tātou tamu whai. E whai se whai ngai e temine, e leo sesi ate, temine. Tātou tamu whai ngai ia. Lei fo isi mau whai mai ua, matere tātou le, i le COVID. Le ngā tia, am sao sa whai lai loa e, tau no angai pāmia nafi po, sa lo tia le kāpeneta. Ina ia, tau whai e tala tala ia, tātou poras. O mais, o Samoa, e pei o whaafefe le meole. E a fia rose se fia nei mupera, o pei o fefe. A o tenui whafo i Europa.
si whamtalanga. Wa avea le tatala, o le upo le malo. Ta tia e whaiteria tangata ma tonga whitiro na ma. Ai maisera tangata, o lo whawhita au ni tui. Ta tō sila le i te ea a New Zealand. Ea nei kua na awhia i whatono, no tūranga whapena. Ona o le te e, wa iai lawa tangata o tātou Samoa. O lo o te e lawa, e lefi e tui. E paula rea si tātou tonoa maanga i luma e lo se tala, e tau whawhefi. Ai, si ria ta ki o tangata e ripu, a sau al whama. Ia, e inu le reu sa. Kei fo e kau alanga tātou kiti whanesi, o mai le whai. E tonga whiti manu o titi whakitari. A o lera, e le mawhai o nau mai. Ia lau tentununga, ia, ka ngai ane ai tai o lea, ai o tai Mulipola, ia e mai se po ia. Suma te te whono ma komiti whafoe, suma e fo mahi pe ana o whaiati, kala se te ngasi, te tasi ngā te po. Aua tātou tustusi rima po ai. Aua tātou tamu whai e tau tua. Le whawhitare. Ai tātou tau whai ngā lue whawhitare. Manu o Latiti. Ia. Ia manu ia tere whawhonga. A sunga i rifomai. Wa kere o te whakatonga. Ia o sunga i rifomai. Ia misi tau soifua. Ia misi fo o tau wao o i. I le to mai whakatoa. O le tau whai ina i o nai tātou pōkalame. Ai misi tau whiti. O whaamai i pisi. Ia maonga. I le tātou te no. Ia le manu e tere whaafonga. Ia aise tau whai atu na upu titila. Ia mōre au li ia e. Wau ele masani nga. Na tau tala e ngana Petaia. Wau ia whai whaafonga. Ia se asa wa? Ia e whaftai. Ole au tau whai atu ia au li ia o. Ia kase rā wha. Ia paru Japan, the government of Japan. Your Excellency. Heads of our departments, various departments of our ministry, also the chairman of the Kidney Foundation Board, and the CEO or the boss of the Kidney Foundation, Mr. Mulipola, Hazelman, and ladies and gentlemen. Public health problems, non-communicable diseases, and chronic kidney disease can be addressed by primary care solutions. Samoa has non-communicable disease problem. I am also aware of many critical health problems that stem from unmanaged or poorly managed NCDs. We currently have 172 local samples on dialysis and many more with heart problems and so forth. My question is, why are our people suffering from NCDs? Can we reduce the incidence? We can always blame our people's lifestyle decisions and the fact that the majority do come to us for frequent medical checkups. I believe that one of the main shortfall is the limited follow-up of people with NCD. Perhaps the Ministry Penfa Samoa initiative would assist greatly, however. How can we maintain the constant monitoring of people detected during the initial visits to villages? Perhaps one solution is to empower general practitioners, doctors and nurses in rural health centers and any other health service providers to enable them to detect and manage people with NCDs. In this regard, I challenge you all to come up with solutions on how to widen our coverage of well-trained health service providers to detect and manage people with NCDs. So forth. In real time.
start. Yo VALASI. Luapitofanua Toogamaga Selesele mo Samoa na Moto'otua. Ua le vune lupi o lo fioma ia matou nei o lo mamua e so fu malorena. Ya tau ia ina ia vale nei aso e boa i nisi manati fo. E tau o ia ai Fatugao o lo Apia tato metai. Ale i watu i le fioma i te fono e mawina ia le eu mai o ka ko se ma o le fika fo o le lua a lo la pale o vai o le si vai ma ka ko poro kala ane a fa ko le filme que te fono which fa fo le digitalization o te fono fo i o le Samoa medical council na te o ngaku ia e mala wiro atu le kusuchima o le suma pari kai mas esse parte mo sa mga matungosiya ali fe tu sa pa matalanga o te manatu e stala pupu e winga yo ofuia ofu atu morsila fia Evo mone sa wanga mi sta o ui o le netaia o tātou la e whai e ona o le kala kōt lea NUS al NHS pesi nā upa matalanga i le ngana peretani o le whinonia tātou uso i netaia Honorable Minister of Health o Kionga VALASI Tafito, Selesele, distinguished guests, medical staff, ladies and gentlemen, greetings to you all. I have been given the honor as chairman of the NKF and Samoa Medical Council of launching the documents or booklet on protocols for management of chronic kidney diseases, which I must say is another milestone in the history of the foundation since 2005 to 2022, a total of 17 years. Honorable Minister has just delivered a clear and honest appealing speech on the state of NCDs and CKDs in the country. He expressed deep concerns, his thoughts on the problems encountered, as well as some encouraging suggestions for the way forward. He also echoed his blessings as well as government full support towards future plans. Last year, 2021, when the NKF management realized the intensity of the problem, they took the initiative of compiling protocols for management, which we are launching today, as well as guidelines for the prevention of NCDs and CKDs, which we will be launching in the near future. Just to highlight what I meant by the management being concerned of the intensity, I'd like to quote a few figures, which has already been quoted by the Honorable Minister. 2005, in its inception, there were only 6 dialysis patients. They were all brought back from New Zealand. 2008, there were 26. Within a period of 3 years, that was a very big climb. 2017, when we first started, we took over as the board of NKF, which is 4 years ago. There were 110 dialyzed patients. As of today, 2022, there are 170, a jump of about 60 patients on dialysis. Not including the 400 patients which are on the waiting list and who are probably ending up on the dialysis machine. That's all I'm going to say. My duty today was just to launch. But I said to myself, it would be silly for me not to say something. And it would also be stupid of me to go through the whole booklet. I just leave that to our consultant, Petaia.
Finally, I would like to acknowledge some organizations and individuals who unselfishly contributed so much to the development of the NKF to where we are today. Dr. Boss, Mulipola, New Zealand, who's been helping us for the last 20 years, coming down here 3 or 4 times a year, helping us with our clinics and the management on his own expenses. Dr. Catherine Barakoff from Melbourne, Australia, who's the Australian coordinator for International Society of Nephrologists, who helped register Samoa as a member of the International Society of Nephrologists, and who also helped us become an associate member of the Middlemore dialysis unit. So we have a mother partner in Australia, which is the International Society of Nephrologists. And we have a sister unit in New Zealand, Middlemore dialysis unit, who's helping us with our duties and advises us on our decisions. Professor Walker of Otago School of Medicine, kidney specialist, who helped us out with looking for aids and grants from the other partners. We'd like to thank the audit team from Adelaide, Australia, who've been coming down for the last 12 years to perform surgeries on their own expenses. Without their help, we would have had more deaths because of fistula problems. I'd like to acknowledge Dr. Retual, Dr. Petaia, our kidney consultant, for the tremendous work he's been doing. Clinics, prevention, patients, and of course a bit of coughing and being a bit around this time, a little bit of cough, but it's amazing how 7 days a week he gets called in. Congratulations. Dr. Mulipola, research fellow on kidney diseases and part-time physician to NKF. Medical unit of Moto'otua Hospital, Moto'otua and Nathan. Thank you, you helped us a lot. When we're busy down there, you do your part up at Moto'otua Hospital. We'd like to acknowledge OUM and FOM for tremendous work. Teaching your children, your students, and encouraging to take up kidney and kidney health. Ladies and gentlemen, it is my pleasure to launch this document officially. Protocol for managing chronic kidney disease. Dr. Petaia will later on elaborate on this booklet. Ia te tomu leo mai ai el vai nga mua o le tako Papalii mai manauria ki o whioma ministralo suma te sauninga ia mai mamalu a whio nei ka kasi mo singa mawhangati mama ia masipuenga fo statoa e whamanga koe ni whamoi mo taua aro whanau lava.
ko special ng blue. Singa tato no for tato WhatsApp mo mo na naman. Malu ang sakit. Malaya po wala kay no winan de yaso yun na. Ini siya po paano pa wala. Alô, Gui.